pen pini ani nilipan bang so kang hona pi bot nang litung media court pendang lo kadok ave karbeng lo radon panilihin pen suri ningkang sama kadom pajelo la pen kenon nili la bang so kisung kacetong nang lagi nili jungjung pan kali nang litum rat karbeng lo rada pan kisung pan nili la bang so kacesong pen ajoni pini nang litum nili pan dak hem kang sam nang beng lo pini nili dakko dak hem kang sam pen jok lo sitan nili hala sunang ke beng nili to kacesong nang ton kali na nili to kacesong ke hala so ani pen nang cheng lo la pen non la bang so ang thun pini pen apta ko la so si cheng bompo Hemprek, lapen ke nilitum kemang. 6 schedule to the Constitution of India, teng paragraph 2 subparagraph 7 teng pendang lo. Nilitum kemang. Jail ke pini ni pansina beng lo. Pinap ke anu kapek nangjang posita itu kapiri na yalama be dona tu. Athe itu makacesong. Itu makacesong ake joy ke pan itum chunche. Lasi kacesong pini nalitum nilipan ang teglong nalitum nilipan na bangson lapso akiba ningkang sam kang hon ang pipo nalitum pan kiro pilo lasitum ansu se kacesong ansu se aprang pon thei pan nalitum kado ve hirjumi la pa kacerap kaceto kenang sot posinalitum pini la bangso channel kado ve da kaceto media do ana channel long personalitum karbeng long do ana rat pan samen ili chuning rilo la pen ke ilitum non da kecari bom BJP sarkar lagi itu makai pan kemi orang hei kali buke nalitum ke dam tai korban si theklong dak lo ili to makai ki vir na to warse a watch of extinction ki vir to warse dam bom lo de itu nasi nalitum kado kabe pini lama so channel kalang kado we karbit solang do ara do an santa nilihin pen chuning ri lo tapi nalitum kado we pan aku isi ka chuning ri bangela lo ili tum khai lapen ili tum ajutang ajubat kereng ye phansi tum party da pathi nei lapen ili tum jail ke bank police ke bank party pathi nei akama belo dona tum national tum kado we phan chuning ri lo lapen pini dak nili pikar jab nili prang jab kado we karbida anglong ara do an phan nili ni hin pen lapen nili song camera pen nili tum convener da do roton terang pendang lo kado ga ni tum hamphang pendang lo sami kado ga be sapar bisolang do rat phan lai the ni than pen sinili am thing ton lo kado Arleng theke mantang do pharmanda ni tum si chong arleng theke mantang risui janga suma tum kadu vi tum phanda pharmanda ni tum chong hatum da kar bilo ni tum da kar bilo hatum te st lo ni te st lo ke nili vile ro dakta ke arlang li to vile ro dakta ke lo ke ti nili phanjal na pathap long galang li tum na stand nai polo but where day ni arjun tum tu guna sikat lab lo te la suhut ke mate ni tum khai phan tum ka che song phan an song ya po tum phan jal ka che thap lo helo mai to kam lo mante la ka limati ho la lo Anda la pisi korlo la soni kachidon tek thia alam batha kanang li hin pen la bangso ajoy ni ben sinang li panjal nang beng cho oposi nang li hin bang khela ke momo da protective bula implement mia ko la pa private nai puto nang li pui mal bangso lam the batha la ka hok no la ke repeal bek nang po athe itu makai phan si kachesong asong jap po tum lo ni tum ke welcome lo ka peace court welcome lo ni tum welcome lo alang tum phan ding lo so ekor ke pang da lang tum pen chingki che tham lo pu lang tum ta do lo te rang sa tum pen dang lo batai chingki lo chita non last jun to ekor ke sign long bank ke hala so bank ke alang tum reservation ki pialam se bang lo thik ase pider lo non pider pen ke itum chichini der lo penap dia kisung kumasi phoji ma ita long le phelang to piso so kadu vi ta ka phere me me ngang long si do pogi penap di asi hala hai ni tum pe thi ma tha pe sila lo ni tum da ku pini mithanga le bhanle kam klem ni lo lage jase met khai la pen long ria bhan ka ma tha si ni tum chisong lo ni tum pu lo sita la so ka chisong le ni hen kang sam jana la pen par hala nang li phan kes na pa bon difu ps long pe nang li phan son throk kes na pa bon pa tha ka nang li la bangso pu thak nang li ki sei tang mate nang kichun tang asom si non man dulu masalah del pe si bang non ma ta sang kes bang ke du pok ni phan la so kes bang ke ni phan ke prevention phan jala bang ke la lo lagi democracy ki kroi create tum si ni phan jala bang lo ni democracy ron message che song ke Article 19 of the Indian Constitution long ke freedom of speech pendang lo khala dak pinangan ke tok du ke song ke seng pendang lo angton dalam handak tok lab lo ke ni ha so teng si kam che klem lo khai pharman long ri pharman si che song ni li me thang jung che pa plan han ni kam me klem li ke sita pini khai phan ni che song phan ni jel thap sita pman ni ke chupang ni phan ni jel thap ke people no thap ke ha ni avina song han li chok che gali khai phan si de tung ka che song khai phan ni avina song han jung le che song gali kar bi ham phang pendang lo penang ana ham phang tum kar bi khai kar bi long ri ke ching hona tum che song bom lo ke tala son ka che song nok be tum phan ke ka che song song ja po tum phan ke jal si thap ke lasi la so bang chiri ra ilitu jase met itu makai la perito long ri ko son si ke charai komi mahala bangsi itu paprang na ima pusi nili kamatha si tanon nili phan son pini la bangso nili phan la son nga pa beng pen la bang ki si itum kar bi ham phang phan si therak me la pen ningduk me lam
la PC court Ili tum thek dang ke autonomous council itum district Karbi Anglong district long sanon cabinet rank minister pada minister level along an bang ke alang tum si ahat lo je Karbi non ili tum leche song se ni tum jungjung phan le song se arleng theke man tang do pharman da ni tum si che song arleng theke man tang re sui jang asuma tum kadu vi tum phan da pharman da ni tum che song hatum ta Karbi lo ni tum ta Karbi lo hatum te ST lo ni te ST lo ke neli vile ro data ke alang li to vile ro data ke lo ke tin ili phan jel na pathap long alang li tum na stand do nahi polo but where day ni arjun tum tu guna sikat lab lo telo suhut ke mate itum makhai phan itum kache song phan an song ya po tum phan jel kache thap lok helo mai to kam lo mate la ka limit di ho la lo ante la PC court lo thi patha la ka hok lo la ka repeal back nam ko athe itum makhai phan si kache song ja po tum lo ni tum ke welcome lo ka PC court welcome lo ni tum welcome lo alang tum phan ding lo so ekor ke kang da lang tum pen ching pu tham lo pu lang tum ta dulu te terang sang tum pen dang lo batai ching pu lo sita non last jun to ekor ke sign long bank ke hala so banket alang tum reservation ki pialam se bang lo ঠিক আছে পিডের লো নন পিডের পেন ke itum chichini der lo penap dia kisum ko masi phoji mai ta long le phelang to piso so kado vi ta ka pheri ni ang si do ko gi penap dik asi hala hai ni tum pi ma tha pe sila lo ni tum da ku pini mi thanga le bhan le kam the lo la ke jase met khai la pen long ria bhan ka ma tha si tum chi song lo ni tum pu lo sita la so ka chi song le ni han tang sam tang la pen par hala nang li bang lo ma ta bang ke bang ke do ko ni bhan la so ke bang ke ni bang ke ni bhan ke prevention on benefits of public poverty section 4 days ni bhan ke sa ko various I am not a part of that protest. They put in jail. Like very unfortunate for the Karbi society. They ahok lam no like ninduk like no I think the social man. Tela bangso Ini phana ka chera pachet to don thang ka ave ahok lam lo non alang litum terang sang hutum pendang ni tum pu chetas was alang